Snorri, það Kúba næst á dagskrá. Hvað svona, ertu eitthvað farin að kynna það þá að ráði? Já, maður byrjar að kynna sér á. Ég er búinn að skoða leikinn þeirra frá í gær. Það búinn að vera bara mjög erfitt að fá myndefni að þeim og þannig að því litum til var gott að ekki að byrja þeim og sjá það aðeins í gær. Slóðunar öruggan sigur en þeir gera það líka bara vel og fagmannlega og eitthvað sem ég vil sjá frá mínu lið á morgun. Auðvitað erum við og eigum að vera betri en Kúba en fyrir mig sem þjálfari er það bara ekki nóg. Ég vil sjá frammistöðu og eins og ég er búinn að tala bæði fyrir leikinn í gær og núna þessi einbeiting og það sé bara alveg hugafar sama hver móturinn er. Og það er kannski svona, vantaði kannski heilstiftari leik í gær? Já, þetta kannski datt botninn aðeins úr þessu en einhver leiti kannski viðbúið og svona því ég horfa á þetta aftur þá kannski er ég rólegri. Við förum að rótera mikið af liðinu og hlutin bara riðilegast aðeins hjá okkur en að því sögðu þá er það alveg óþarfi og það er þarna, ég held mér sem við höfum rætt að strax eftir leik, það er þarna kafli sem er bara allt og lélegur og bara alveg óþarfi að hann sé svona lélegur, það er svona bara margir hlutir á sama tíma sem klikka, vörn, markvarsla, hraðafli meira léleg, dauðafærin fara og tæknir fleiri rónía og við hefum bara geta haldið betri standart en það og unnið aðeins stærri sigur en mér fannst strákarnir bara gera þetta vel í gær, sérstaklega í byrjun og fyrri hálfleik, bara einbeittir og kraftur í þeim og gáfu færi á sér. Samaskapið náttúrulega þegar það fer að rótera liðinu þá náttúrulega verður að gera líka kröfu til þess að þeir sem taka við, að þeir komi inn af krafti og vilja sko. Já, það er alveg sjálfsögð krafa og út í landsliði og þetta stórmóti og við þurfum á okkar hópa að halda og auðvitað vitum við ekkert hvernig mótið þróast og allt það, og hlutverk manni eru bara mismunandi en kúnstinn er að negla það þegar að því kemur og einhvern tíma þarf við einhvern bara í 5 mínútur en þessar 5 mínútur geta verið heldur mikilvægar og það er alveg rétt ef við ætlum okkur langt á mótinu þá má fallið við ykkur róturung ekki vera of mikið og ég þrátt fyrir það hefur aðeins komið eitthvað svoleiðis í gær þá er ekkert smeykuð að rúlla liðinu. Og það er bara full einbeitinguna að búa sig undir Kúbumenn næsta sólarhringinn og rúmlega það. Hvernig finnst þér svona vera að spila svona seint? Mér finnst það bara vont sko og ég var alltaf fundið og fannst það líka sem leikmaður. Mér finnst sérstaklega leikdagurinn er bara alveg óhugnalega lengi að líða og hann er líka við lengri líða sem þjálfari. En við vissum þetta fyrir löngu síðan, þetta er bara staðan. Við fórum og æfðum létt í gær á leikdegi bara svona til þess að fylla upp í daginn, en þetta er bara, svona er þetta bara á og við erum ekkert að kvarta yfir því, við bara tæklum það og gerum það vel. Svona lyftingaæfingu í dag, en svona endurheimt í gyminu og svo er aftur æfinga þá í sal fyrir hádegi á morgun, reiknar með því? Já, við reiknum með því, fara aftur bara og svona svipað eins og við gerðum fyrir leikinn á móti Grænuðeyjum og það er svona meira bara að hrista menn og aðeins að svitna og kannski löpu ykkur á taktíska hluti. Það er svona, mér finnst þetta bara fínn rytmi og voru svo sem með planað æfingu í dag en ég svona ákvað eftir leikinn í gær að kannski lyftingar myndi gera meira fyrir menn þetta skiptið en svo bara tökum við stöðuna yfirleitt bara svona eftir hvern leik fyrir sig og dagskráin hún breytist oft hjá mér.